Vous m'avez passé. Il a perdu la foi. Ah ouais, il dit, mais pas trop fort, il pas fou. Voilà. Vous mettez comédie, vous regardez. Pas de spectacle, ok. Je fais au balcon. Non, il passe bien. Hein? T'as pas une vidéo? Tu dis YouTube tout à l'heure, ouais. Hein?